Teman-teman, hari ini aku akan memberikan tips bagaimana cara membuat kapal kertas dengan mudah. Dan tonton terus video aku ya, dan jangan lupa subscribe. Yang pertama-tama adalah kita ambil sedikit kertas. Nah, begini ya teman-teman. Dan kita lipat dua. Nah, setelah lipat dua, kita akan membuat segitiga seperti cara kita membuat pesawat kertas ya teman-teman. Kita harus lipat dua lagi ya ini ya, biar sama rata teman-teman. Nah, begini, dan dilipat ya teman-teman, dilipat ke atas yang bawahnya. Nah, sudah. Sekarang kita lipat lagi. Dan kita lipat ke atas lagi ya teman-teman. Nah, dibuka lagi teman-teman, terus dilipat ke atas lagi, dan dilipat ke atas lagi. Dan sekarang sudah selesai. Nah, sekarang dibuka ya teman-teman. Nah, jadilah kapal kertas kita.